Imbag nga rabi itayo kakabsat, iti daytoy anasantuan na misan, tayo man nga rod danggayan ti panagyaman ti Oreta family, pagyaman ti Galvan family, ken panangi kakaasi ti kararwan ni Leonardo ken Gloria Havillonar. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ilagip tayo ti maysa a martir, isan Stanislao, obispo ken martir. Inted na ti biyag na, nagserbi ken ni Apo Jesus, ti kinaobispo na, impang pangruna na dagiti napanglaw, kinagkadwa na dagiti napanglaw. Dawatan tayo ti panangibabaet na, ta maisurot tayo kumamot ti biyag tayo, ken ni Apo Jesus nga nagungar, babaan di panangkadwa tayo mangkita, kadagiti kasapulan, dagiti kakabsat tayo. Hagdaydayaw tayo nga rod iti Diyos, katapno maikari tayo makiranod, iti dahil na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managayat. Sika na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo sinagaba ni San Stanislao nga obispo ti pannakamartir, tapno maidaydayaw ka. Pagtali na edan nakam ka di anapigsa, ken napudno iti pamati, aging ti papatay mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti ramid dagiti apostoles. Inserek dagiti agmanbanta iti apostoles ket pinagtakder dayda iti sangwanan ti Sanhedrin. Kinunana ti kangatuan apadi kadakwada. Nainget ti panangbilin mi kada kayo adi kay mangisuro itinagan daytoy a tao. Kitain yu ti aramidyo, nagwarasen ti panursuro yu iti intero a Jerusalem. Ket kayat yu pa nga ipabasol kada kami ti ipapatay na. Simungbat ni Pedro ken dagiti daddo mga apostoles. Ad-adda agtungpal kami ti Dios ngem iti tao. Ti Dios dagiti amma tayo, pinagungar na ni Jesus a pinapatay yu, babaen ti panangilansayo iti krus. Intanok na ti makanawan na kas pangulo ken mangisalakan. Tapnoy kan na dagiti Israelita ti gundaway nga agbabawi kadagiti basbasol da tapno mapakawanda. Da kami ti
makapaneknek kadagitoy, kastamet Espiritu Santo nga ented ti Diyos, kadagiti agtulnog ken kuana. Kasta unay ti pungtot dagiti kamkameng ti Sanhedrin, anak ang iti daytoy, ket inkeddeng da ang mapapatay dagiti apostoles. Ti sao ti Apo. Umawag dagiti nakapoy ti Apo ket sungbatan na ida. Iti amin na tiyempo agyamanak iti Apo, jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo, nagasat ti tao nga agkamang ken kuana. Umawag dagiti nakapoy ti Apo ket sungbatan na ida. Dagiti agaramid iti dakes, busuren na, ket awanton makalakip, kadakwada, inton matayda. Umawag dagiti nalinteg iti Apo, ket ipangag na ida. Tulungan na iti ida kadagiti amin apakarigatan da. Umawag dagiti nakapoy iti Apo, ket sumbatan na ida. Umasideg ti Apo kadagiti maupay, isalakan na dagiti awanin na pulos namnaman na. Adu ti pakariribukan ti Apo analinteg, ngem isalakan ti Apo kadagiti amin apakarigatan na. Umawag dagiti nakapoy ti Apo ket sungbatan na ida. Katengme ti dua-dua mi sisa sagana kamadunge intayami kanta Alleluia Alleluia intayami kanta Alleluia Alleluia Alleluia. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na natantanok ngem iti so amin ti umay nga aggapo iti ngato. Tagadaga dagiti agtaod iti daga ket sawen na dagiti naindagaan abambanag. Nangatngato ngem iti so amin ti umay ti aggapo sa dilangit. Paniknikan na tinakita ken nangyeg na ngem awan umawat iti mensahe na. Ti si asino man nga umawat iti mensahe na pasengkedan na ti apudno ti Dios. Tati imbaon ti Dios sawen na dagiti sao ti Dios. Ta inted ti Dios ken kuana ti espiritu na. Ti ama ayaten na ti anak na ket impaima na ken kuana dagiti iso amin. Ti si asino man amamati iti anak maaddaan iti biag nga agnanayon. Si asino man nga agtulnog iti anak, dinan tumaragpat ti biag. Ti si asino man adi agtulnog iti anak, dinan tumaragpat ti biag. No di ket agtaeng ken kuana ti pungtot ti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ramrambakan tay pailaeng ti lawas, dagiti lawlawas ti panagungar. Nga daytoy nga panagungar, iso ti nang pabilag kanya tayo. Ti espiritu ti Kristo ang nagungar, iso ti mangbibiyag, mangpatpatibker kada tayo. Ket no idi napan a Domingo, nagpintas dijay ebanghelyo nga nakasirra dagiti ruangan nakabalunet ngam kayat ni Apo Jesus ti simrek tati glorified body tinagloryaan abagi haanin nga matiped ti space kan time no kayat na sumrek latan dayet ti nagloryaan abagi awan ditoy lubong ti makatiped ti bagi tinagloryaan anagungar tinagloryaan anagungar abagi dayjay kanukit kitaan tayo dakkel ti kay papanana datoy ta uray ditoy umuna nga maibasa tayo anya ti ibagbagana dagiti apostoles uray no idi dagiti aglemlemmeng si tatakrot da nagsaudan tipod no uray mataydan mapandalatan
Awanan ti panangisakit da bagida, no di kay di parakin ni Apo Jesusen para ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo. Nga dahito yung ibagbagana, no kayat nga sumrek ni Apo Jesus iti puso ti tao, uray no nasakit, uray no madi, no kayat na nga serken ti puso ti tao, sumrek lata ni Apo Jesus awan makatubeng. Kung natayo iti Domingo tila makatubeng dahito, di jay dua-dua, jay doubt. Tatay bigat kay may dagitay seminarista, ti minor seminary. Your oray mi mo dagitay mamadri jay, Poor Claire, jay kabugaw. Tagigidanda ko mga agmisa. Kadagitoy minor seminaryan, so may da advocation campaign. Naglana daw mo da sister, so nga nalpasan ti misa tayo sumangput dan. Kati kunak kadagi jay seminarista, anya ti purpose yung nga umay kadagiti school. Ibagayo umay agbasa ije seminaryo, wano umay kayo ta agpadi tayo. Tanagaddayo nga sa ludsod, di jay awisem ida nga mapanagbasa ije seminaryo, kin awisem ida nga mapanagpadi. Kimbaga kadakwada, no awisin nyo ida, sigurado ang da di panagpadi yo. Kung kunak kadakwada, no ni Apo Jesus kawawagan na kayo, protektaran nyo. Isungarod nga kunak kadakwada nga ti vocation campaignan tayo kadagitay mo ilaan seminarista tano daduma adumot ag seminarista di damet agpadi adumo dagitay maawagan ti anak na ngam gapota may sa lalaki sayang father. Dati ay ara-armat nga ubing ko inkanto di seminaryo ti umuna nga agriri ka di mamang na pangkano ag boarding ijo sidag ti seminaryo tapan na kano sirip-siripon nga inal daw di ka pala iyawid ta anak mo. Kangadakas ako na iso ti awagan ni Apo Diyos kala hantay nga amo naipenetrate ni Apo Diyos di awag na dagiti apostoles kalpasan nga naiwaragawag da na martir da kaslaki ni San Stanislao ngem anya ti marka nga imbati da anya ti marka nga imbati da ti panakiwaragawag ti Ebanghelyo kada tayo nga rod anya ti marka mo nga ibati tayo met anya ti espiritu nga ibati met iti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo. Timulong ka nga nang iwaragawag, wano, timulong ka nga nang gulgulo. Nayo mo ta obligasyon tay amin, ti mangiwaragawag ti Ebanghelyo. Anya ti kadakkelan nga panangiwaragawag ti Ebanghelyo, di pa nagbiag nga napudno. Di jay panangitid, di bagi nga agserbi, iti simbaan man. Kano naawagan ka nga agpadi, hangad so ti the best nga panangiwaragawag day. Di jay pala biag mo nga inted mo ka, awag day jayan. So ti kung kunak kadagitay seminarista, dahi ti Ebanghelyo tayo ni. Natanok ti iso amin, ngam ti iso amin nga umay nga aggapo iti ngato. Kunana da dyan niya. Kada dyan panakaawag ti agserbi iti simbaan ka, awag nga ti ngato day dyan. So ti kung kunak hindi tayo frater nga kadwada, tayo seminarista nga rimwar pailaeng, nagpigsa gamin ti awis ti lubong. Nagado ti awis ti lubong. Nagdamag kayo kadagiti na dati nga seminarista nga nagas-asawa. Mostly nga ibagbagada ka, nagtuloy kami mo ilakuma. Sada mo la umay kung kunakan nyami nga iyang angaw ka, mabalin ti ag permanent deacon. Napaya kayat da mo ilaeng, kalpasan nga na-realize da, nga di pa nagasawa da, nagababa. Siyempre mga asawa ka, namanot taon na 20 plus. Into no dandani ag 40, nagubanton, bakbaketan ton, dando pa kabkabaw na, dapay tililing na. Kapay lang nagpadi ko nang kapila nagpadi kung kunang tumutlaeng. Ang mga dayjay ngam ti wagbaga na sa bali nga talaga mo di awagan ni Apo Diyos. Kati mission tayo mat ka mangiwaragawag ti Ebanghelyo hangat ang este kape ni San Stanislao. Nya ti inaramid na. Inted na di bagina. Nagubispo nga rod. Minartir da. Talaga nga inted na aging gana ti nakaibukbok ti dara na apaya sinuportaran na kada dagiti na panglaw against the injustices ang mapaspasamak kadakwada kadagiti hangan na saya at nga mapaspasamak kadakwada kadi mo ti awag na kanya tayo anya dadya agtader ti kinapudno tumulong no hamo maited no hamo maited di bagim nga agmisyon para iti tumulong ka suportaram kangrunaan na ikararagam. Anya di no kurang mo di jay mismo ti kwartam no hang mo suportaran ida moral support spiritual support ikararagam tanagaduma aming mga mission kung kunak kadagitay mamadrit at tay umayda
Kaya nga patpada kayo mga nga umadado ko naktanod da sumra krumor magkanyada siguro inton matay kayo santo umado ta dungamin kasi nga kongregasyon kasi ti ko suportaran nyo kararagan nyo dagiti papadi ikararagan da kayo tadi iti kadakkelan ta dangar dagiti papadi nga maupupay apaya sino ti umuna nga pakaupayan da dagiti tattao apaya imbes nga kararagan da ta marigrigatan da ta agis struggle da ada mo upay ne so damat ti handa mga suportahan da mo tulungan sa bali ti aramid da sa bagay asin no magamin mo no sino magamin kahan na kay mo mapagustuhan amin ni Apo Padi kat apay mabalin ay mga pagustuhan na kay amin napukawan ang adda no ready ka amin nya kaya iyo ka masurot ang mabalin ngam ti panangiwaragawag haan nga may saan lang ni Apo Padi nga ti ibagbaga tayo agti tinulong tayo no adda mismo tumulong kapag basa ti seminarista tumulong ka na niya ti project no kurang no datalin mo iburay mo no da kurang na kararag tapno may uragawag ti ebanghelyo iso ti kunak kadagiti seminarista tatay ti the best nga vocation campaign kararag ti kapintasan nga panangawag ti bokasyon kararag tagarawon ni Apo Isus ti puso ti tunggal maysa haan lang nga diubing dagiti nagan na kintilubong manya nga tawon idi 2007 2008 nga kunada iti maysa nga pa ditoy Pilipinas ka equivalent na ka 22 to 23,000 nga tao ti ratio na kataktan niya nga tawonan nagbasit ti sumre hanlang nga 50,000 ti bagi ti maysa pa di tatan uno hang 30,000 uno 50,000 kasano da ti panang kuana da nga trabaho pagkatapos dagiti tao ka handa pay lamang awate ang muda ka kasla ko da pay laji pa di mod tagi ko handa ti ang muda ka kasla daytay handa pay nga ikararagan ay Apo nariga ngem so isungarot ti ikunana dayto espiritu na ti espiritu ni Apo Dios no kasapulan tayo ti naindagaan adda ti na espirituan no kasapulan tayo ti dagiti adu ti kasapulan tayo dito lubong adda ti na espirituan isugurod nga masapul ti agkararag masapul nga agdaydayaw nagpintas dati ni kunana ti imbaon na inted ti Dios ti espiritu na won ti Espiritu Santo ti mangbibiyag kanya tayo ti Espiritu Santo ti mangururnos kanya tayo ti Espiritu Santo ti mangpaspasan to mangmangted ti tured tibker kinatibker ti nakem ke may sarita bilag ti Espiritu Santo dayta tano agtaltalit tayo kadagiti pakaupayan nito lubong awanan na amin nga aramid tayo ka agtaltalit tayo ti pannakaupay awanan tinamnama ay napukaw ti lubong na sino mang mangted ti Espiritu asano di unag ti balay yung maririnam nga adda Espiritu ni Apo Dios nadaan tinamnama nadaan pa nagkaykay sa uray pa adda conflict ti ideas nadda pa nagkaykay sa ang trabaho ti Espiritu dita uray no marigrigatan di pamilya no adda di pa nagtitinulong maagtrabaho ti Espiritu dita uray katigimong tayo adda resiris ti ideas panunot hanga dakes dayta ngem no addan to payla pa nagkaykay sakin adda tured nga mangilaban ti kinapudno agtrabaho ti Espiritu isu dayjay ti bunga na kasi no tayo nga rodan nga manglaban, sino tayo nga rod nga mangkontra, sino tayo nga rod nga agkit-akit ti kayat ti Diyos kanya tayo. Huwag kakabsat, kati panagungar ni Apo Jesus, isumad kat ti alimpatok ti pamati tayo, nga nang pabilag iti amin. Katay ko na tayo nga ulitan, no hantay pa ilang nga mamatiking kuha na, anya dito na, nung namuta dalunod na dito, maudi nga pasit ebanghelyo tayo. Si asino adi agtulnog iti anak, di nanto maragpat ti biag no diket agtaengken ko ana ti pungtot ti Dios no lagriga mo daytan naamamom ni Apo Jesus nga mamutungtong palen nay agtaeng ti pungtot ti Dios laman nagriga mo day diyan nadagsen no kaya nako maka nya ti ibagana kada tayo la itulong mo tid mo tabagi tumulong ka ti pannakaiwaragawag tumulong ka nga mangpasanto ti lubong hindi ka nga agtungtong pal daytan Dios ko pakawanan alam man nga asin na Apo Diyos katabsat dawaten tayo ti Espiritu na ti Kristo nga nagungar sapay kumata maibiyag tayo maiwaragawag tayo
ba abungan Kaputaya't pinagdamida naurnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kat may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton mi tapno da kami ana pabaro, babaan ti pamati ken ti bunyag, magunod mi ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa una iti dayti a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaen ni Kristo dagiti anak ti pudno maipasngay da iti agnanayon abiyag ket mailokat kadagiti mamati ti ruangan ti langit. Tababaen day di ipapatay na pinarmek na ti pannakatay mi, ket babaen day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na, kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikanta ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo iti Apo, Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken daganap nuna, iti pakay daydayawan, Hosana iti kamatwa. Pudno unay apo abiig ka akina santo ket sikati gubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni apo mi ang Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay, ti biyag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isoda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga-akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon daldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. At to'y ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, kung ti may salayan na sa kumapayang ba. Pag-ibig Kristo. Pag-ibig Kristo. Pag-ibig Kristo. Pag-ibig Kristo. Pag-ibig Kristo. Pag-ibig Kristo.
Kumararag tayo. Ipaayo mo ka di uman nakabalin a Diyos, tatipan nakiranod mi iti da iti sakramento ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, patauden na ti agnanayon abunga na kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo timan nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.